bikin taman depan udah, taman belakang udah. Nah, sekarang giliran bikin taman di rooftop. Di sini aku sediain satu space buat tempat pohon dan aku pakai pohon ketapang kencana variegata. Daunnya itu melebar jadi kelihatan lebih rindang dan jenis ketapang yang ini akarnya itu nggak ngerusak tembok. Berhubung temanya ini colorful, jadi aku kasih tanaman hias kecil-kecil, terus aku pilih yang bunganya itu warna-warni. Dan tamannya ini kan di rooftop, jadi harus cari tanaman yang memang tahan panas dan sebisa mungkin yang perawatannya itu gampang. Ini jenis tanaman yang aku pakai itu ada banyak, cuman aku nggak hafal satu-satu namanya itu apa. Pokoknya ini aku susunnya rapi biar kelihatan cantik. Bikinnya ternyata lumayan lama, sampai malam itu baru selesai, tapi aku suka sih sama hasilnya. Dan ini penampakan tamannya waktu malam. Warna bunganya itu nyala gara-gara kena cahaya lampu. Pokoknya enak banget nyantai di sini pas pagi atau pas malam. Terus ini budget tamannya juga terjangkau. Dan ini tampak keseluruhan mini rooftop garden ala rumah Pinsum. Gimana? Kalian suka nggak? Yang mau cari inspirasi rumah, jangan lupa share dan follow.